Iha mo kadongan jumpa musa di acara Palabok Roha kanal YouTube YKB Marhata Batak Toba. Hadurakso tajalo hatani dewata jumulo mahita martaniam. Mulia tema roha nami di ho Tuhan, diragam ni pasu-pasum dihami sadarion, naing jakonon nami mahatam nagapi bohal ni toti nami, arsaringar mako nungarade hami laho tumangihon hatami. Amin. Ya renungan sadario di buat do sian buku renungan wasiat doho judul mistikisme. Nama roja hamai sian hatani debata di sada Yohanes 4 ayat sada sahatuonom. Dohot pangodul hononna sian Yohanes 4 ayat 2 songonom ma didok disi. Ganutod dima marhatopoton Yesus Kristus nang ro di bagasad daging ima sian debata. Mistik somaldo di sarupahon dohot klinik na maralo tu hasitongan ni barita nauli naso tarjalo roha jala naikon si pasidingon. Mangihuton KBBI mistik dilapati doi makilala di padunganion ni dewata. Pandita Daniel Lasti Jabudi di bukuna nomor judul Bergulat di Tepian. Mangalihos sada pangatusion teologis, ia mistikisme, imasada pengalaman parjupangan nama cerosu doho debata, di bagasan paranguluan si Ganupari. Dan si pasidingon, alai teologi mistik mangaraho kita doi, asa lam rosu parsaurata doho debata. Panadayon natakas tari damay siya pangokuhonon, ia Yesus ima debata natutu, jala jolma natubu siya toti porpadia. Pangukuhonon di hadirion ni Yesus songon anak dohot debata. Dakola di doktrin manang di ajaran, alay tubuh sian panadayon natakas doi di debata. Panadayon narosu ima nanyodolhon ni si Yohanes di surat naon. Roha na mangukuhon na sa hadirion do Yesus dohot debata. Dari damai sian praktek ningolu si Ganupari. Manada Yesus dan pola siap pengalaman-pengalaman na luar biasa spektakuler. Hagogoon ni wasona patardoi ditodi ni debata nama jo torok jolma lau manangihon hata ni debata na binuan ni akana posona. Ia taringot todi ni debata doho todi pormadia. Jok do dipahami secara sempit. Olan martudu-tudu tua katadda halongangan nama naik roha dohot si malolo. Mistikismeon mangalihot cara pandang nama rasing. Imolu si Ganupari dipakai debatadoi laho madapoto kita. Makilalahon parcupangat dohot debata di ngolutta si Ganupari. Amen. Songonima hatani debata renungan dihita sadarion. Unang lupa dah kadongan, like, subscribe jala bagi hotua kadongan, alamar hitei na dohot dohita mangurupi ulau marbarita nauli, rabdohot YKB, Yayasan Komunikasi Bersama. Mauliate debata ma mangaramoti kita. Oras. Sahabat, mari dukung pelayanan dan pekabaran Injil melalui YKB dengan membagikan link acara ini kepada sebanyak mungkin orang. Dukungan juga dapat saudara lakukan dengan mentransfer dukungan finansial ke rekening BCA ke nomor 450 305 2990 450 305 2990 atas nama Yayasan Komunikasi Bersama.